Tokomaha ngā tāngata i tahuri ki te tautoko me te hāpai i te tono a Meka Whaitiri kia tū ia hei māngai mō Reipa. Ko tōna anō hapori o Whakatū i noho hei tino taituarā mōna. I whatu tīhāte, i waihanga whitiāhua he kaiwhakaari rongonui o roto e whakatairanga ake ana i a ia. Engari hei tā ana apataki ko te tīmatanga noa tēnei o te hīkoi i te ara pāhikahika o tōrangapū. I kōrero a Īrena Smith ki ana kaitautoko. Kei te koa te ngākau, kua tutuki nei ngā wawata o te whānau. Ohorere ana. I taua wā i pānuitia mai, ā, ka heke mai nā roimata te whakaaro a te rangatira rā a Parakura i waenganui i a tātou ka hoki nā māra ki a ia. Just very proud of her and we know she can, she's going to do justice to this position. She's going to honour Parekura and the legacy he left. He piripono te whānau Whaitiri ki a Parekura Horomia i a ia e ora ana. Nāna hoki i āki i a Meka kia tū i tērā o ngā kōwhiringa pōti. Mōhio tonu ngā mātua o Meka, ko te timatanga noa iho tēnei o ngā mahi. She probably now has to raise the bar over, you know, she'll carry on from where Parekura so sadly left our side. She's going to have to perform. Kua tīmata kē a Nā Raihānia te toro atu ki te iwi, mōhio ia i ngā taumahatanga. There are seven general electorates in this rohe, just gives people an idea of what sort of work we have to undertake to to get around and see people. He āhuatanga hou tēnei mō ngā kaipōti o Ikaroa Rāwhiti, i te mea hoki rā he tuatahitanga mō te rohe nei, me te tūmanako a ngā kaitono ka kaha ake te tautoko a ngā whānau, matua rā ki ngā mea kāore e tino puta atu ki te pōti. We had people this morning ringing us up wanting to vote for me but didn't understand the process of how to change roles, even to get on the roll. Kei te ngana anō te kaitono mō Mana kia tū ia hei kanohi kitea ki Te Matau-a-Māui nei. I think I've got a good chance, I've had a bit of a background on television, the kids have grown up with me, they sort of trust me and they know how normal I am. Nō te whakatau a Marama Davidson, ko ia te kaitono mō te Rōpū Kākāriki, tokorua ngā kaitono wahine. I will be a strong particular wahine voice, a woman's perspective, and that is often missed. Our representation in government lacks when it comes to Māori women. E rima wiki ināianei te wā hei kōkiri i a rātou take, hei kimi pōti hoki. He tino whakataetae kei te haere, i runga hoki i te whakaaro a te katoa, koia ka toa. Irina Smith, Te Karere.